நான் அதை இழந்திருக்க வேண்டும். I must have lost it. நான் அதை இழந்திருக்க வேண்டும். I must have lost it. I must have lost it. நான் அதை சரி செய்திருக்கலாம். I could have fixed it. நான் அதை சரி செய்திருக்கலாம். I could have fixed it. I could have fixed it. அவர்கள் எங்களை பார்த்திருக்கலாம். They might have seen us. அவர்கள் எங்களை பார்த்திருக்கலாம். They might have seen us. They might have seen us. நான் அவளிடம் சொல்லியிருக்க வேண்டும். I should have told her. நான் அவளிடம் சொல்லியிருக்க வேண்டும். I should have told her. I should have told her. இன்னும் அதிகமாக உதவியிருப்பேன். I would have helped more. இன்னும் அதிகமாக உதவியிருப்பேன். I would have helped more. I would have helped more. நாங்கள் அதை செய்திருக்கலாம். We could have made it. நாங்கள் அதை செய்திருக்கலாம். We could have made it. We could have made it. நீங்கள் பார்த்திருக்க வேண்டும். You must have seen it. நீங்கள் பார்த்திருக்க வேண்டும். You must have seen it. You must have seen it. நான் அவளிடம் கேட்டிருக்கலாம். I could have asked her. நான் அவளிடம் கேட்டிருக்கலாம். I could have asked her. I could have asked her. அவள் வருத்தப்பட்டிருக்க வேண்டும். She must have felt sad. அவள் வருத்தப்பட்டிருக்க வேண்டும். She must have felt sad. She must have felt sad. நான் தாமதமாக வந்திருக்கலாம். I might have been late. நான் தாமதமாக வந்திருக்கலாம். I might have been late. I might have been late. நீங்கள் அவரை சந்தித்திருக்கலாம். You might have met him. நீங்கள் அவரை சந்தித்திருக்கலாம். You might have met him. You might have met him. அவருக்கு பிடித்திருக்கலாம். He might have liked it. அவருக்கு பிடித்திருக்கலாம். He might have liked it. He might have liked it. நீங்கள் அதை விரும்பியிருப்பீர்கள். You would have loved it. நீங்கள் அதை விரும்பியிருப்பீர்கள். You would have loved it. You would have loved it. அவள் அவனை பார்த்திருப்பாள். She would have seen him. அவள் அவனை பார்த்திருப்பாள். She would have seen him. She would have seen him. அவர் எங்களை ஓட்டியிருக்கலாம். He could have driven us. அவர் எங்களை ஓட்டியிருக்கலாம். He could have driven us. He could have driven us. நாம் அதை தீர்த்திருக்கலாம். We could have solved it. நாம் அதை தீர்த்திருக்கலாம். We could have solved it. We could have solved it. நான் உங்களுக்கு உதவியிருக்கலாம். I could have helped you. நான் உங்களுக்கு உதவியிருக்கலாம். I could have helped you. I could have helped you. அவர் சீக்கிரம் கிளம்பியிருக்க வேண்டும். He must have left early. அவர் சீக்கிரம் கிளம்பியிருக்க வேண்டும். He must have left early. He must have left early. நான் அதை தவறவிட்டிருக்க வேண்டும். I must have missed that. நான் அதை தவறவிட்டிருக்க வேண்டும். I must have missed that. I must have missed that. அவர் சோர்வாக இருந்திருக்க வேண்டும். He must have been tired. அவர் சோர்வாக இருந்திருக்க வேண்டும். He must have been tired. He must have been tired. வெகு தூரம் நடந்திருக்க வேண்டும்.
We must have walked far. வெகு தூரம் நடந்திருக்க வேண்டும். We must have walked far. We must have walked far. அவர் எளிதாக வெற்றி பெற்றிருக்க வேண்டும். He must have won easily. அவர் எளிதாக வெற்றி பெற்றிருக்க வேண்டும். He must have won easily. He must have won easily. அவள் அவனை அறிந்திருக்க வேண்டும். She must have known him. அவள் அவனை அறிந்திருக்க வேண்டும். She must have known him. She must have known him. நாம் முன்பே சந்தித்திருக்க வேண்டும். We must have met before. நாம் முன்பே சந்தித்திருக்க வேண்டும். We must have met before. We must have met before. நான் அதை தேர்ந்தெடுத்திருப்பேன். I would have chosen that. நான் அதை தேர்ந்தெடுத்திருப்பேன். I would have chosen that. I would have chosen that. அதை சமாளித்து இருப்பார். He would have managed it. அதை சமாளித்து இருப்பார். He would have managed it. He would have managed it. நீங்கள் எங்களுடன் சேர்ந்திருக்கலாம். You could have joined us. நீங்கள் எங்களுடன் சேர்ந்திருக்கலாம். You could have joined us. You could have joined us. அவர்கள் அதை வென்றிருக்கலாம். They could have won that. அவர்கள் அதை வென்றிருக்கலாம். They could have won that. They could have won that. இங்கேயே சாப்பிட்டிருக்கலாம். He could have eaten here. இங்கேயே சாப்பிட்டிருக்கலாம். He could have eaten here. He could have eaten here. நான் உன்னை அழைத்திருக்க வேண்டும். I should have called you. நான் உன்னை அழைத்திருக்க வேண்டும். I should have called you. I should have called you. அதை அவன் பார்த்திருக்க வேண்டும். He should have seen that. அதை அவன் பார்த்திருக்க வேண்டும். He should have seen that. He should have seen that. அவள் உன்னை அழைத்திருக்க வேண்டும். She must have called you. அவள் உன்னை அழைத்திருக்க வேண்டும். She must have called you. She must have called you. அவர்கள் தாமதமாக வந்திருக்க வேண்டும். They must have been late. அவர்கள் தாமதமாக வந்திருக்க வேண்டும். They must have been late. They must have been late. நீங்கள் சீக்கிரம் கிளம்பியிருக்க வேண்டும். You must have left early. நீங்கள் சீக்கிரம் கிளம்பியிருக்க வேண்டும். You must have left early. You must have left early. அவள் அதை தவறவிட்டிருக்கலாம். She might have missed it. அவள் அதை தவறவிட்டிருக்கலாம். She might have missed it. She might have missed it. சீக்கிரமே கிளம்பியிருக்கலாம். We might have left early. சீக்கிரமே கிளம்பியிருக்கலாம். We might have left early. We might have left early. அவர் உங்களை அழைத்திருக்கலாம். He might have called you. அவர் உங்களை அழைத்திருக்கலாம். He might have called you. He might have called you. நீங்கள் அவரை அறிந்திருக்கலாம். You might have known him. நீங்கள் அவரை அறிந்திருக்கலாம். You might have known him. You might have known him. அவர் உங்களுக்கு உதவியிருக்கலாம். He might have helped you. அவர் உங்களுக்கு உதவியிருக்கலாம். He might have helped you. He might have helped you. நான் இங்கே காத்திருந்திருக்கலாம். I might have waited here. நான் இங்கே காத்திருந்திருக்கலாம். I might have waited here.
I might have waited here. அவர்கள் எங்களை கேட்டிருக்கலாம். They might have heard us. அவர்கள் எங்களை கேட்டிருக்கலாம். They might have heard us. They might have heard us. அப்போதே கிளம்பியிருப்பார்கள். They would have left then. அப்போதே கிளம்பியிருப்பார்கள். They would have left then. They would have left then. அவள் இதை விரும்பியிருப்பாள். She would have liked this. அவள் இதை விரும்பியிருப்பாள். She would have liked this. She would have liked this. நான் இன்னும் கடினமாக முயற்சித்திருப்பேன். I would have tried harder. நான் இன்னும் கடினமாக முயற்சித்திருப்பேன். I would have tried harder. I would have tried harder. நாமும் அவர்களுடன் சேர்ந்திருப்போம். We would have joined them. நாமும் அவர்களுடன் சேர்ந்திருப்போம். We would have joined them. We would have joined them. நீங்கள் வருத்தப்பட்டிருப்பீர்கள். You would have been upset. நீங்கள் வருத்தப்பட்டிருப்பீர்கள். You would have been upset. You would have been upset. நான் இன்னும் கடினமாக முயற்சித்திருக்கலாம். I could have tried harder. நான் இன்னும் கடினமாக முயற்சித்திருக்கலாம். I could have tried harder. I could have tried harder. அவள் உன்னை அழைத்திருக்கலாம். She could have called you. அவள் உன்னை அழைத்திருக்கலாம். She could have called you. She could have called you. இன்னும் சிறப்பாக செய்திருக்கலாம். We could have done better. இன்னும் சிறப்பாக செய்திருக்கலாம். We could have done better. We could have done better. அவள் இன்னும் சேமித்திருக்கலாம். She could have saved more. அவள் இன்னும் சேமித்திருக்கலாம். She could have saved more. She could have saved more. அவள் இங்கே இருந்திருக்க வேண்டும். She should have been here. அவள் இங்கே இருந்திருக்க வேண்டும். She should have been here. She should have been here. அவர்கள் கடுமையாக முயற்சி செய்திருக்க வேண்டும். They must have tried hard. அவர்கள் கடுமையாக முயற்சி செய்திருக்க வேண்டும். They must have tried hard. They must have tried hard. நீங்கள் தவறாக கேட்டிருக்க வேண்டும். You must have heard wrong. நீங்கள் தவறாக கேட்டிருக்க வேண்டும். You must have heard wrong. You must have heard wrong. அவர் அங்கேயே தங்கியிருக்க வேண்டும். He must have stayed there. அவர் அங்கேயே தங்கியிருக்க வேண்டும். He must have stayed there. He must have stayed there. நீங்கள் சரியாக இருந்திருக்கலாம். You might have been right. நீங்கள் சரியாக இருந்திருக்கலாம். You might have been right. You might have been right. நான் கடினமாக முயற்சி செய்திருக்கலாம். I might have tried harder. நான் கடினமாக முயற்சி செய்திருக்கலாம். I might have tried harder. I might have tried harder. அப்போதே ஒப்புக்கொண்டிருக்கலாம். We might have agreed then. அப்போதே ஒப்புக்கொண்டிருக்கலாம். We might have agreed then. We might have agreed then. முன்னதாகவே வந்திருப்பார். He would have come earlier. முன்னதாகவே வந்திருப்பார். He would have come earlier. He would have come earlier. அதை ரசித்திருப்பார்கள். They would have enjoyed it. அதை ரசித்திருப்பார்கள். They would have enjoyed it. They would have enjoyed it.
அவர் உங்களை நம்பியிருப்பார். He would have believed you. அவர் உங்களை நம்பியிருப்பார். He would have believed you. He would have believed you. அவள் இங்கேயே காத்திருந்திருப்பாள். She would have waited here. அவள் இங்கேயே காத்திருந்திருப்பாள். She would have waited here. She would have waited here. அவர்கள் உங்களுக்கு உதவியிருப்பார்கள். They would have helped you. அவர்கள் உங்களுக்கு உதவியிருப்பார்கள். They would have helped you. They would have helped you. அங்கே காத்திருந்திருப்போம். We would have waited there. அங்கே காத்திருந்திருப்போம். We would have waited there. We would have waited there. அவள் இங்கே காத்திருந்திருக்கலாம். She could have waited here. அவள் இங்கே காத்திருந்திருக்கலாம். She could have waited here. She could have waited here. அதை அவர் தவிர்த்திருக்கலாம். He could have avoided that. அதை அவர் தவிர்த்திருக்கலாம். He could have avoided that. He could have avoided that. அவர் வீட்டில் இருந்திருக்க வேண்டும். He should have stayed home. அவர் வீட்டில் இருந்திருக்க வேண்டும். He should have stayed home. He should have stayed home. அப்போது அவர்கள் கிளம்பியிருக்க வேண்டும். They should have left then. அப்போது அவர்கள் கிளம்பியிருக்க வேண்டும். They should have left then. They should have left then. அவள் மன்னிப்பு கேட்டிருக்க வேண்டும். She should have apologized. அவள் மன்னிப்பு கேட்டிருக்க வேண்டும். She should have apologized. She should have apologized. நாம் இன்னும் ஓய்வெடுத்திருக்க வேண்டும். We should have rested more. நாம் இன்னும் ஓய்வெடுத்திருக்க வேண்டும். We should have rested more. We should have rested more. நாம் தவறாக புரிந்து கொண்டிருக்க வேண்டும். We must have misunderstood. நாம் தவறாக புரிந்து கொண்டிருக்க வேண்டும். We must have misunderstood. We must have misunderstood. அவர்கள் இப்போது வந்திருக்க வேண்டும். They must have arrived now. அவர்கள் இப்போது வந்திருக்க வேண்டும். They must have arrived now. They must have arrived now. நீங்கள் அதை ரசித்திருக்க வேண்டும். You must have enjoyed that. நீங்கள் அதை ரசித்திருக்க வேண்டும். You must have enjoyed that. You must have enjoyed that. அவர் அதை மறந்திருக்கலாம். He might have forgotten it. அவர் அதை மறந்திருக்கலாம். He might have forgotten it. He might have forgotten it. அதற்கு அவள் பதில் சொல்லியிருக்கலாம். She might have answered it. அதற்கு அவள் பதில் சொல்லியிருக்கலாம். She might have answered it. She might have answered it. அதை நாம் ரசித்திருக்கலாம். We might have enjoyed that. அதை நாம் ரசித்திருக்கலாம். We might have enjoyed that. We might have enjoyed that. நாங்கள் அதிக நேரம் தங்கியிருப்போம். We would have stayed longer. நாங்கள் அதிக நேரம் தங்கியிருப்போம். We would have stayed longer. We would have stayed longer. அதை நீங்கள் கற்றுக்கொண்டிருக்கலாம். You could have learned that. அதை நீங்கள் கற்றுக்கொண்டிருக்கலாம். You could have learned that. You could have learned that. அவர்கள் உங்களை அழைத்திருக்கலாம். They could have invited you. அவர்கள் உங்களை அழைத்திருக்கலாம். They could have invited you. They could have invited you. நீங்கள் அங்கு நடந்திருக்கலாம். You could have walked there.
நீங்கள் அங்கு நடந்திருக்கலாம். You could have walked there. You could have walked there. நீங்கள் சீக்கிரம் வந்திருக்க வேண்டும். You should have come sooner. நீங்கள் சீக்கிரம் வந்திருக்க வேண்டும். You should have come sooner. You should have come sooner. அவள் முதலில் கேட்டிருக்க வேண்டும். She should have asked first. அவள் முதலில் கேட்டிருக்க வேண்டும். She should have asked first. She should have asked first. நான் முன்பே சாப்பிட்டிருக்க வேண்டும். I should have eaten earlier. நான் முன்பே சாப்பிட்டிருக்க வேண்டும். I should have eaten earlier. I should have eaten earlier. அவர் அதை விளக்கியிருக்க வேண்டும். He should have explained it. அவர் அதை விளக்கியிருக்க வேண்டும். He should have explained it. He should have explained it. நீங்கள் அவரை நம்பியிருக்க வேண்டும். You should have trusted him. நீங்கள் அவரை நம்பியிருக்க வேண்டும். You should have trusted him. You should have trusted him. அவர்கள் நம்மை மறந்திருக்க வேண்டும். They must have forgotten us. அவர்கள் நம்மை மறந்திருக்க வேண்டும். They must have forgotten us. They must have forgotten us. அவர்கள் இப்போது வந்திருக்கலாம். They might have arrived now. அவர்கள் இப்போது வந்திருக்கலாம். They might have arrived now. They might have arrived now. அதை அவள் கவனித்திருக்கலாம். She might have noticed that. அதை அவள் கவனித்திருக்கலாம். She might have noticed that. She might have noticed that. இதை அவர்கள் தேர்ந்தெடுத்திருக்கலாம். They might have chosen this. இதை அவர்கள் தேர்ந்தெடுத்திருக்கலாம். They might have chosen this. They might have chosen this. நான் அதை நினைவில் வைத்திருப்பேன். I would have remembered that. நான் அதை நினைவில் வைத்திருப்பேன். I would have remembered that. I would have remembered that. விரைவில் கவனித்திருப்பார். He would have noticed sooner. விரைவில் கவனித்திருப்பார். He would have noticed sooner. He would have noticed sooner. அப்போது நாம் கேட்டிருக்க வேண்டும். We should have listened then. அப்போது நாம் கேட்டிருக்க வேண்டும். We should have listened then. We should have listened then. நீங்கள் கடினமாக முயற்சி செய்திருக்க வேண்டும். You should have tried harder. நீங்கள் கடினமாக முயற்சி செய்திருக்க வேண்டும். You should have tried harder. You should have tried harder. நாம் அதிக நேரம் காத்திருந்திருக்க வேண்டும். We should have waited longer. நாம் அதிக நேரம் காத்திருந்திருக்க வேண்டும். We should have waited longer. We should have waited longer. நீங்கள் சீக்கிரம் ஒப்புக்கொண்டிருப்பீர்கள். You would have agreed quickly. நீங்கள் சீக்கிரம் ஒப்புக்கொண்டிருப்பீர்கள். You would have agreed quickly. You would have agreed quickly. அவர்கள் நீண்ட காலம் தங்கியிருக்கலாம். They could have stayed longer. அவர்கள் நீண்ட காலம் தங்கியிருக்கலாம். They could have stayed longer. They could have stayed longer. அவர்கள் நன்றாக அறிந்திருக்க வேண்டும். They should have known better. அவர்கள் நன்றாக அறிந்திருக்க வேண்டும். They should have known better. They should have known better. நீங்கள் 2 முறை சரிபார்த்திருக்க வேண்டும். You should have checked twice. நீங்கள் 2 முறை சரிபார்த்திருக்க வேண்டும். You should have checked twice.
You should have checked twice. அவர்கள் அதிகம் படித்திருக்க வேண்டும். They should have studied more. அவர்கள் அதிகம் படித்திருக்க வேண்டும். They should have studied more. They should have studied more. அவர்கள் இன்னும் தயார் செய்திருக்க வேண்டும். They should have prepared more. அவர்கள் இன்னும் தயார் செய்திருக்க வேண்டும். They should have prepared more. They should have prepared more. அவர்கள் முன்பே வந்திருக்கலாம். They could have arrived earlier. அவர்கள் முன்பே வந்திருக்கலாம். They could have arrived earlier. They could have arrived earlier. Please don't forget to like and subscribe if you like this video. Thanks for your practice and learning together.